Naro boringa you're branding yourself engineering yake roko enda linda mwananchi mirudi ya gesiasa t-shirt chingi ya chile branded nga yoko and what informs that normally professional engineer marketer call it marketing and branding University of Nairobi ekaro kwa chile ese setup na bokuligere nga team yende how resourceful ndabe na kindaye konye kero maite linda mwananchi ni bwata abantu abananchi batete kotegera ekero tokana taida tabeta monte yo maite ngoko abantu ali abacha korrang sifura orengo babu wino kwarorire actually no ekero moikiro kina gigerenga kiabo koranga ki so tikaze babu likonda kwa kwane so at that point okuligere role kinda akore mpasi my message nyonya ntarakwa kwana that is why na chage tokotanga nche message nkoye SMS ujumbe kwa ufupi uko ibeke se t-shirt lakini yako communicate a whole paragraph.